Wel, ni'n deulu Cymraeg. Uh, dwi wedi cael yn fagu fod yn Gymraeg eriod a dwi'n eisiau magu mlant i fod yr un peth. Um, nes i briodi uh, dyn oedd yn Gymraeg hefyd, felly oedd yn hollol naturiol bod ni'n parhau gyda addysg Gymraeg um, ac i, i barhau i sicrhau bod chi'n gallu dysgu'r iaith a bod chi'n cael eich addysg chi trwy gyfrwng y Gymraeg yn union fel dwi wedi cael. As Kaylin's mother speaks Welsh, we both thought it was important for her to go to a Welsh school to learn through the medium of Welsh, um, and especially as I wasn't given the chance to learn Welsh. Wel, os wyt ti wedi cael y cyfle i ddysgu yr iaith trwy'r ysgol gynradd a'r ysgol uwchradd, mae'n hollol bwysig wedyn ni bod yna gyfleoedd i gael i ddatblygu'r iaith ymhellach yn y brifysgol ac i astudio trwy'r Gymraeg os mae'r cyfleoedd yna ar gael, er mwyn sicrhau bod gyda ti'r uh, cymwysterau i gallu parhau i, i weithio falle yng Nghymru. Um, Mae'r ffaith bod gyda ti'r talent i gallu siarad Cymraeg a bod gyda ti'r cymhwyster yn mynd i sicrhau'r posibilrwydd gobeithio o fwy o swyddi yng Nghymru ac i gadw pobl Cymraeg yn, yn y wlad fach hyn i gadw'r iaith i fynd. I think it's important to offer bilingual studies as my daughter Kaylin has always studied through the medium of Welsh. Um, and I think having the opportunity to go to university and study in Welsh has made her feel much more comfortable. By being bilingual, I think she will have many more opportunities for jobs. I would say do it. Um, even if you are unable to speak Welsh, I think it's important for your children to uh, learn Welsh and have both languages. It will give them so many more opportunities later on in their life. Wel dwi'n credu dyle unrhyw un i fanteisio ar y cyfle i ddanfon eu plant nhw i ysgolion neu brifysgolion Cymraeg er mwyn gallu ehangu ar y sgiliau Cymraeg sydd gyda nhw. Mae 'na tipyn mwy o gyfleoedd i gael yng Nghymru i gael swyddi os ych chi'n siarad Cymraeg. Felly os oes gyda chi'r cyfle i roi yym y cyfle i'ch plant chi astudio yn y Gymraeg, ewch amdani er mwyn sicrhau bod chi'n rhoi'r cyfle gore i'ch plant chi i elwa ac i ddatblygu yn y dyfodol.